Dan jipoh ulôn nyoe ka poh 11 na trok keunoe. Bah kutelepon keudeh, meunyoe lagèe. Halo, assalamualaikum, Jang. Pat ilèe, cukôp hék ka taprèh ka bunoe. Ka kamoe taprèh na trok. Peue ba janji ngon kah? Nyoe dua uroe. Nyoe uroe ka cok uroe, teuka trép uroe. Ban jai lé. Ka jak keunoe ju peugah. Wah, jak, jak, jak. Kiban lé nyoe, nyoe jeuem ka jinoe padub ka. Nyoe teuka trép uroe. Barô poh 12 ka lôn peuteulat pih. Tajak barô meutelepon lé. Kiban. Tak perlu meutelepon lom. Peugah beutôi bèk ka karab bunoe ka ék ju. Jeuet ju udeh meunan. Kèe teungoh bohong janji lé ngon kah. Alah, meunyo beutôi teulat geutanyoe bila that peugah, ka urusan. Mana nai moh lom. Ka kalau dah. Nai, sabar nai, tapi nai. Hai meutuah, inoe han hana troh lom baraja janji ngon lôn kiban roh peugah na ho neujak uroe nyoe. Tapi meuroh na teupeue inoe han lé. Meurot daripada poh 10. Nyang keuh nyoe nyang na, nyang na teuh. Assalamualaikum, Cik Paul. Hei, Bang Gana. Hai. Nah, nak kenal. Gimana? Dekat apa? Ai, abéh uh, nak buat sabe. Ka uh hari. Ya. Ka uh. Cik Paul, sorry, Bang. Ya, ya, ya. Ya, hai. Limo that. Nah, tapi cik, nyoe jak daerah-daerah uroe nyoe di MN memang beugleh. Na dek Fatimah deh. Na dek Fatimah deh. Ah, biku. Hai, uroe nyoe ka uroe tarek. Kiban uroe tarek? Na bak kalender uroe tarek? Uroe Minggu. Uroe Minggu? Ah. Apa lom nyang neupeugah baroesa, lhèe uroe ka likot neupeugah ho tajak, na lôn hana deungoe aku. Nyan ka Euhar. Umu barô 30, uroe ka nam ho. Uroe nyoe tajak u gunong. U gunong nyang viral bak TikTok nyan, Har. Teumpat. Nyang na teumpat manoe-manoe ié nyang arung jeram. Nyang viral bak TikTok nyan teumpat. Pantai Bahagia. Pantai Bahagia. Tanyoe, tanyoe, tanyoe. Tapi lôn hana kujak lom. Kiban masalah dek. Payah tajak, payah neujak. Cukôp ramé ureueng. Cukôp bèrèh. Meunyoe meunan bah untuk lanjutkan, bah untuk aja lé, beuh. Nah. Oh, nyoe bèk meunoe lé, bèk meunoe lé. Ini meunoe. Cukôp mangat meunoe lé. Pantai Bahagia tajak, jak. Kiban Cik Pon, Pantai Bahagia nyang viral bak TikTok nyan hai teumpat jih dah lom. Lambat, lambat sabe. Pane, gadôh pike keu Ibu Fatimah nyan sabe. Fatimah nyan jih kana sabe, uroe nyoe jih teumé jih Fatimah sabe na uroe nyoe. Jinoe meunyoe geujak keudeh keu Fatimah nyan tuwoe keu. Seuet tajai Fatimah, Fatimah laén nyoe. Oke, pokok jih uroe nyoe dek Fatimah hajat ba. Sabab oh, hajat. Tanyoe hana dek Fatimah. Harus tanyoe laén tak ideh, ideh Fatimah na, Rabiah na. Oh. Dumpu na, na. Baik, aku mina, buya. Buya. Jak. Jak, Cik Pon. Cik Pon. Baik, dia duduk. Roh kopi hai kumé Honda ke bancara? Apa lo tu? Ipeugah, jauh, na jauh. Hana jiôh. Sip to, tajak rot Paya Bakong, tumbôh ju teumpat ka troh Pantai Bahagia. Oh, meunan. Tempat wisata nyang paleng indah nyang jinoe. Oh, ka jeuet nyang meunan. Bah lôn, lôn jak sidroe man. Jak ju. Oh, wajib. Lagi ada orang bahaya. Lagi. Oh, oh, oh. Balik, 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 balik. Bèk neuplueng lah paléng Honda. Bèk balik, balik. Balik. Jak, jak, jak. Meunyoe raya kan dak keubah Honda. Keubah Honda. Ini drop tanyoe, hana pakai helm. Kan, ngon tepak dah jak, jak. Tenang mantong. Peugah. Mana buku Honda, ya? Gak ada Honda tu. Bang, bang. Ho nyan dah, ho, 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 atret. Atret, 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 atret. Atret. Atret, hana, atret. Hana bang kan, hana kubah Honda. Hana, hana memang tong, hana tu bang tong. Atret, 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 kubah atret, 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 atret. Yue atret. Yue atret. Atret. Ho teungena, Pak Raja? Oh, di droeneuh, Pak. Oh. Hai, dong, turi si Bang Zahar, kan? Ayo, ayo, ayo. Turi, Bang Zahar. Turi. Itu keunoe, keunoe, keunoe. Bang Pambreuh, Pak Raja, yang main. Betul, betul, betul. Itu kan ada bak YouTube si Bang Zahar, kan? Nah, cik, hai, bukan, bukan, bukan. Kiban, ho rencana? Lôn pike bunoe bang keu razia inoe, rupa jih baca pos. Oh. Wisata Pantai Bahagia rupa jih. Ya. Inoe pintoe phon, bah? Pintoe phon tanyoe inoe, Pak Raja. Jadi, tanyoe tapeugah inoe kon pos tiket. Pos, oh. Ah, pos tiket masuk. Tiket, padahai cek pun. Heeh. Kan, droe keunoe baca bunoe. Baca pos dulu. Oke, maaf, bah. Oh, hana masalah, Pak Raja. Sebab na si nyang lagèe nyang jalan dua hana jiteupeue kan. Ya. Tapi meunyoe bak tanyoe inoe lagèe nyan, Pak Raja. Tanyoe tapeugah pos inoe kan, tacok tiket tanyoe inoe. Ya. Sebab tu, tadi dalam tanyoe. Oh, berarti setelah mengambil tiket inoe, di tacok tiket inoe, u dalam tatamong nyan bebas laju. Bebas hana sapeue pih, Pak Raja. Hana, hana lakèe lé tiket, tiket hana, hana parkir? Sapeue pih, hana. Hana? Hana. Kereta-kereta u dalam. Honda u dalam. Oh, beres dah nyan, aman. Inoe, Pak Raja, meunyoe Honda nyoe tajok tiket lagèe nyoe. Ya. Honda cuma tacok tiket masuk jih 5.000 saja. 5.000. 5.000 nyan tempat parkir ka na i dalam, dumpeue ka na i dalam tanyoe. Murah, murah. Nyan padum jeuem nyan 5.000? Nyan sepuasnya. Oh, sepuasnya? Sepuasnya. Sampai nak seupôt tawa, sampai 5.000 jih. Ya. 5.000 jih. Bang, teuma meunyoe tiket moto? Tiket moto saban lagèe nyan cit, Pak Raja, tetapi meunyoe tiket moto lagèe nyoe, tanyoe tacok saboh moto, 10.000 sagai, hana tabileueng ureueng tanyoe. 10.000. Boh ijak saboh lhèe reutôh 20 droe, boh minibus sekolah, tanyoe tetap 10.000 sagai tacok. Wah. Ya. 10.000 sagai. Nah. Berarti kon geukira ureueng, bang? Kon. Tetap moto dan geujak saboh meulasah, tetap 10.000. Tetap 10.000. 10.000. Murah that inoe bak wisata nyoe. Maka jih singoh tapakat Abusyik tu ngon nèk tu mandum cara. Mandum tapakat. Ya, jadi tapakat. Mak Min tapakat keunoe di mandum. Mak Min di Fatimah, Cakumi, Cakubat, pokok jih keunoe dah main tu. Dalam moto tajak aju, mak. Tajak moto. Bak piram tu cukup that indah tempat jih, bang, ha? Betul. Teubiet enteuk nyoe. Watèe neuteubiet kan droeneuh silôn teubiet. Ya. Enteuk pulang lom bak awak pos jaga tiket inoe. Masya Allah. Meyakinkan bahwa nyang neuba bunoe beutôi nyan kendaraan droeneuh. Ya, berarti kamoe memastikan bahwa nyang neuteubiet bunoe nyoe kendaraan droeneuh neuba. Ya. Jadi nyoe pulang bak kamoe lom. Oh, berarti dengan na atra nyoe lagèe nyoe aman kendaraan droeneuh dalam? Aman kendaraan, insya Allah. Parkir bebas semuanya. Mahana. Ya, ya, ni dia buah tam elam iya ju. Ya, oke. Hana ada Honda nyoe. Insya Allah lah. Hal nyan nyoe ideh tina peraturan-peraturan cit sang ma. Berarti meunoe mantong Raja. Ada berjelas lom kan? Aduh, bak pos mantong. Jat, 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 bang. Oh, jat, jat. Berjelas. Jadi lagèe nyan, Bang Raja. Ya. Meunyoe ka muphom mandum, cok kereta-kereta aju, tajak u dalam. Oke, jadi bak tempat aju, jadi enteuk sama-sama neukalon ideh, itu peuleumah lom nyang leubeh seru lom, dalam leubeh indah lom. Ya. Di Maman nyoe jeuet grup juga tam nyoe. Bèk, Bang, hanjeuet grup rangkaho, Bang, ya. Grup nyoe. Hanjeuet jah. Oh, na himbauan jih. Na himbauan. Na peraturan jih. Na aturan jih dan peraturan inoe, Bang. Ah, peraturan jih kiban, peue mantong, Bang? Ah, aturan jih, kamoe nam tipèk cit ampat, Bang, biréh tipèk, Bang, kan? Ya. Ampat. Jadi salah saboh jih ampat nyoe. Ah, teuh tapeugah. Meunyoe tamanoe teuh harus tapakèk pelampung. Ya. Oh. Menjaga keselamatan tanyoe meunyoe kita grup langsung. Ya. Tapi nyoe khusus nyang teori-teori. Ya. Tapi nyan nasi nampak nyoe. Tapi pelampung cit. Harus dipelampung cit, ya. Berarti yang pertama setiap pengelola ban pelampung yang bersifat lainnya harus warga Gampông Blang Pati. Oh, ban barang dari luar. Oh. Maka tersediakan mandum tanyoe inoe. Ada inoe. Nah, inoe fasilitas inoe ka lengkap, ka lengkap. Artinya setiap pengunjung wajib memakai rompi, rompi. Pelampung saat menggunakan dan ban berenang di aliran sungai. Oh. Berarti. Dan pengawasan tanyoe. Ha, pada iban nyoe wajib pakai pelampung cit. Ya. Kemudian pula, Mamat, ya, ilôn na pertanyaan. Jadi, aneuk keumulung, ah, hanjeuet meunangoe, kah? Kadang baik ban seureuek keunan, teuk nyan kiban, nasihat cok. Nah. Na awak jaga? Nah, bak tanyoe inoe. Nyan hana peue susah neubang nyan. Oh. Tengok setiap titik-titik nyang rawan, na tapeuduek pasukan Rukom. Ya. Nyan jepun. Nyan nyang yo drone baroe dua ti. Nah, rumoh di lagu. Sampang ngon rumoh tu. Berarti kenyamanan jih leubeh terjamin. Leubeh terjamin. Tempat wisata Pantai Bahagia. Ya, itu jepun kaman hana bu. Nyan nak tamleng aju nyan rot, berarti nak pasukan Rukom. Berarti dia aju, berarti dia beraja inoe. Tadi dia beraja aju tu. Ya, dia aju inoe. Oh, tidak, teman. Beh, ha, tiga raja. Sayang kepada raja, tiga raja. Nyoe na saboh teuk nyoe, dilarang setiap pengunjung yang bukan muhrim. Dilarang berduaan dalam area wisata Kampung Blang Pantai, termasuk saat menggunakan ban di aliran sungai. Nyoe, teman, ya, mé cak kupi keunoe, piôh keudeh, cari perumahan, cari aman. Betul, betul. Oh, berarti hana ba cewek keunoe, aman, no? Cewek inoe bang, karena meunoe, tanyoe tamaksimalkan sesuai dengan di Aceh kan ada pusatnya. Oh. Jadi, tanyoe tapeugah lah panorama jih, terjaga juga sebagai norma-norma syariat ketika wisata. Jadi, tapeugah inoe wisata syariat. Jadi bang kan, ilôn keuneuk ék arung jeram. Ya. Keamanan jih kiban bang, neujelaskan bacut. Nah, meunyoe untuk keamanan jih, inan katanya sediakan pelampung. Pelampung, helm, dan sebagainya. Sesuai dengan sama lagi ya. Nyang ba, berarti inan mesti kapasitas lapan droe. Berarti disediakan penampung lapan boh dan helm lapan boh. Dan dilengkapi dengan pemandu. Pemandu. Pemandu ureueng inoe nyang meu'oh kondisi. Iya. Lapan droe cit pemandu, Pak? Han, mesti na lapan droe sewa, sidroe pemandu. Oh. Nah. Nyang pemandu nyan pasukan Rukom inoe? Termasuk pasukan Rukom nyang meu'oh kondisi ié krueng inoe. Oh, ya, nyang paham. Oh, bila nanti memang nam droe meulungkop, ban nam droe teungoh geurungkom. Ya. Memang betul-betul pasukan Rukom. Berarti inti jih aman dalam lagu inoe, Bang. Aman that, Bang, aman. Ah, ya. Memang kan. Beres that. Betul, cukup that beres. Jadi rakan-rakan lôn mandum, pat-pat mantong droen nyang cinta tempat wisata, neujak laju bak tempat kamoe. Karena di sinoe dupo na fasilitas. Bèk tuwoe neuh, ya, tempat wisata Pantai Bahagia. Cukup that indah. Na ban, na arung jeram, nyan na teumpat reunang jih cukup paih, ha? Cukup paih. Pokok jih dumpeue fasilitas na inoe. Meunyoe neujak bebas lom, murah lom. Murah lom. Pokok jih watèe neujak, beurangkat ho, bèk droen singgah teumpat kamoe, ya. Tapi nyang paling penting ilong na pasukan khom. Pasukan khom na inoe terjamin dan aman kenyamanan. Nyang penting kamoe di sinoe uroe nyoe meujak u wisata Pantai Bahagia luar biasa. Bèk droeneuh tiket Bang Raja mantong ka jak Pantai Bahagia, Pulau Banggram. Jelas lah. Oke? Jangan lupa singgah tempat kami wisata Pantai Bahagia. Bahagia. Bye bye. Oke, baik, tengok sini dulu.